Jonah in ah longa a tuanpih tengteng subuai, Noah in ah longa a tuanpih tengteng humbit. Ha? Longa tuang ciatciat din kibang kei na mai zen ve unaute. Jonah in ah longa a tuanpih teng subuai, Noah in a tuanpih teng humbit. Unaute, bang longah na innkuanpihte na tuanpih a, bang longah i namte non tuanpih uh a, unaute? Kei Pathian lauh loh ziak, nang Pathian lauh loh ziakin na long tuanpihte a buai gawp uh hia? Pa, na zi na tate bang longah na tuanpih a? Nu, na zi na ta, na pasal, na tate bang longin na tuanpih? Tate aw, na nu na pa tekpi tekpu bang longah na tuanpih a? Nang ziak khawngah i long tuanpih teng ihmu thei lo a, maizum tak khawngah om om uh hia unaute? Long bitna hi thah kei ve aw. A miten thu a pua mahmah ve. Noah in ah Pathian a it a, Pathian thupiak a zui, Topan huai long amau a ding ah a damna dun a koihsak. Long ciatciat ding ah Topa thumang lo Jonah tuanna cu a buai veve. Huaiziakin bang longah i tuanpih, i innkuanpihte, unaute, a lianzaw in ka hon gen thak lai dih. Zahtak huai mahmah minam heutute aw, na minamte uh bang longah non tuanpih uh a? Topa belampute aw, na belamte uh bang longah non tuanpih uh a? Nute aw, pate aw, tate aw, i innkuanpihte bang longah i tuanpih a? Ei thuman loh ziak, ei Pathian lauh loh ziakin i tuanpih teng uh buai hi kha mai thei ve unaute. I na ki-en sin uh aw.